Qhov uas nej pom tsheb cav coob coob no ces yog txog kiag lub tab laj Xoom Phu Qha lawm na, nkag qhov no tod ces yog tab laj Xoom Phu Qha. Lub hauv no yog tab laj Xoom Phu Qha yog ces nej leej twg xav tuaj no los kuj tuaj ncig thiab, kuj muaj khoom ntau yam thiab khoom pheej pheej yig xwb. Nkag qhov no hauv yog tab laj Xoom Phu Qha lawm na, tab sis mas kuv yuav tsis coj nej mus saib, rau qhov tias kuv tsis khoom thiab kuv tuaj me ntsis hauj lwm xwb thiab kuv yuav rov qab mus tsev. Kuj yog ib lub tab laj loj thiab neeg coob kawg li. Lawv muaj khoom ntau tshaj plaws no nyob rau lub tab laj loj tshaj plaws nyob rau Xeev Khuam, yog lub nkag hauv cov tsheb cav no mus no rau puag tod. Lawv lub tab laj Xoom Phu Qha yog lub no. Yav nram no los kuj tseem yog tab laj nyob rau hauv Xoom Phu Qha ib yam nkaus li thiab. Neeg kuj yog tuaj tab laj coob kawg li thiab. Tsaus ntuj no lawv tuaj yuav khoom coj mus noj. Cov tsheb los kuj yog tias coob ib yam nkaus li thiab, tsis pom qab yuav sib zam li thiab. Cov neeg tuaj yuav khoom tim lub hab tim no, nws yog lub hab tshuaj na. Lawv tuaj yuav khoom coob kawg li. Cov neeg tuaj los mus yuav khoom nyob rau tab laj hauv tuaj coob kawg li, tus mus tus los los kuj muaj. Nyob rau lub tab laj hauv khoom ntau tshaj plaws na, muaj txhua txhua yam li. Tab tom tam sim no yog 5 moos na, cov neeg tuaj yuav khoom coob tshaj plaws li. Nyob rau lub tab laj Xoom Phu Qha hauv no nws muaj txhua txhua yam khoom li, yog nej leej twg ho xav tau thiab ho tuaj txog no los ho ncig los mus yuav khoom thiab. Tab laj hauv no yog lawv muaj khoom noj khoom haus xab phob.